Bonjour, soyez les bienvenus sur PharmaGDD pour cette nouvelle vidéo consacrée à l'acte tout grasse. Alors l'acte tout grasse est un phénomène de défense des voies respiratoires à ne pas contrarier. En effet, il ne faut surtout pas bloquer cette toux, mais au contraire, favoriser l'élimination des mucosités. Il convient tout d'abord d'appliquer les règles d'hygiène de base, c'est-à-dire arrêter le tabac, ou au moins le diminuer. On recommandera également de dormir la tête surélevée, de ne pas surchauffer et d'humidifier l'air. Il est conseillé d'assurer une bonne hydratation en privilégiant les boissons chaudes et d'éviter les changements de température. On va distinguer les mucolytiques, les mucorégulateurs et les fluidifiants. Les mucolytiques, tout d'abord représentés par l'acétylcystéine, se destinent aux mucosités épaisses. Ils ont en effet la propriété de scinder les molécules de mucus ainsi que les jonctions entre ces molécules. La viscosité et l'élasticité des sécrétions bronchiques diminuent, l'expectoration devient plus facile. Les mucorégulateurs, quant à eux, représentés par la carbocystéine, disposent d'une double action. D'une part, ils peuvent casser les molécules de mucus. D'autre part, ils peuvent rétablir une certaine viscosité si les sécrétions sont plus fluides. Ils peuvent donc réduire la viscosité d'un mucus épais, mais aussi augmenter celle de sécrétions trop fluides. Les fluidifiants, représentés par la terpine, le sulfagayacol et la guafénésine, ont pour propriété d'hydrater les mucosités. Les sécrétions sont dès lors plus facilement transportées par les cils bronchiques et donc expectorées. L'ambroxol, quant à lui, stimule par son action sur les cellules sécrétrices la sécrétion bronchique et favorise la production d'un mucus plus mobilisable. Il augmente également la mobilité ciliaire. Il est possible d'utiliser en complément des suppositoires ou crèmes à visée décongestionnante, expectorante ou anti-infectieuse. En cas de rhinopharyngite associée, il faut la traiter car elle entretient la toux. Les traitements expectorants ne doivent pas être pris le soir au coucher car les sécrétions risquent de s'accumuler durant le sommeil. Certains sirops peuvent présenter une teneur importante en sucre. Les diabétiques ou personnes ayant un régime hypoglycémiant doivent être vigilants. Les sirops contenant de l'alcool seront déconseillés en cas de prise de médicaments pouvant induire une somnolence et bien sûr chez les personnes dont la prise d'alcool est contre-indiquée. La carbocystéine et l'acétylcystéine sont contre-indiqués en cas d'antécédent d'ulcère gastrique. Une consultation s'impose en l'absence d'amélioration après 5 à 6 jours de traitement. Il en sera de même en cas de signes associés, une fièvre, des céphalées, une altération de l'état général ou des vomissements. L'aspect des sécrétions doit aussi être pris en compte. Les sécrétions rosées, mousseuses, rouges sanglantes, noirâtres ou purulentes doivent amener à consulter car elles reflètent une pathologie plus importante comme un œdème du poumon, une embolie pulmonaire ou une bronchite chronique. L'état de santé du malade rentre en compte. Les personnes souffrant d'insuffisance cardiaque, ayant un cancer ou une immunodépression, ou celles présentant une pathologie respiratoire chronique doivent également consulter. En conclusion, la prise en charge d'une toux grasse repose d'abord sur l'application de règles hygiéno-diététiques. Le traitement, lorsqu'il est nécessaire, devra prendre en compte l'aspect des mucosités, mais aussi l'état de santé du malade, d'éventuelles contre-indications propres à ce dernier et la présence de signes associés. Il faut connaître les situations justifiant une consultation. Nous vous remercions de nous avoir suivis et à bientôt sur PharmaGDD.